veiwekani ni dau vata volitaka mai na vatavata ni Facebook, YouTube channel kei na TikTok channel ni Viti FM. Na nodaru serekali na Maki, ni yadra vinaka, totoka oti tiko na draki ena siga vinaka edaidai. Vanuinui vinaka tiko yani na kena qaravi na itavi. Na serekali na Maki ena Viti FM. Ena sala ni kakaburaki ni Viti FM, ni sa yadra vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ena dua tale na itakitaki ni noda serekali ena mataka vinaka edaidai. Au vakayadra, au vakabula sara tale ga vei kemuni kece sara na wekada o ni sema tiko mai ena Facebook page ni Viti FM, vaka sara tale ga kina na YouTube channel, sega ni guilecavi tale ga na TikTok. O ni rawa ni sema tale ga kina o kemuni kece sara na veiwekani o ni a dua vata voli toka mai qori, ka ni sema tiko mai ena frequency ni 92.2 FM ena mataka vinaka edaidai. Rogoca rawa sara tale ga ni o ni a sarava na kena, na noda rogoca vata na noda serekali ena mataka vinaka edaidai. Na mataka vinaka nikua na noda serekali, na kena iulutaga tiko na talaraki ni vuvale. Vola tiko vei keda o Kacaunigau, e? Vakaturaga saka ki na noda veidela na yavu tabu. Serekalitaki mada yani na leqa bibi ni lomaqu. Noqu matavuvale kena kaliraki yawa e mataqu, ni vakarusa tu na meca ena nona ravuravu. Noqu vuvale taumada au kena gone duabulu, ka rau qasenivuli ruarua na noqu itubutubu. Uneraka malua toka na vu ni ca e nona cudru, rau tawase kina na qase, isa e vakatubu luluvu. Noqu bula vei tinaqu au nona ka lomani. Veisusugi vei au sa na mai liga duataki. Ni o turaga tamaqu sa domona e dua tani, tolu kina na luvena me ratou toki ki valagi. Irogo ni loloma vakatina e sega ni muduki, sega ni laurai vakadua vei nau na veivutuni. E colata galugalu toka ga na itavi ni veisusugi, Suva Grammar sa dewa cake yani kina noqu vuli. 1999 au sa vakawatitaki, noqu bula vakagoneyalewa e sa mai yalani. Tagane au domona oqo sa na noqu ka digitaki, mai kuri ni liga ni vuvale ena colati ni tavi. Sega ni guilecava vakadua na marama na tinaqu, na bula ni veikauwaitaki e cori me nona salusalu. Loloma na dina kei na vosota oqori e sa kena icavu, ka sega ni dau raikivita e dua vei ira na wekaqu. Isa tinaqu, sa yaco na gauna mo sa biti keitou. Vaka e seyavu na kabu se cagina yawa ni kubou. Mo bau raici rau na luvequ ni rau sa cauravou, qai seva ni o sa liu yani vei tamada ena korovou. Noqu vuvale sa tekivu me liwava na cagi veisau. Sa guilecava na watiqu ni dau kalawaci ga na kau. Isa o rau na luvequ e rau, e rua au tagi niu nanumi rau. Qori sa i Zack Ratulevu kei Ratu Jekisoni Katonibau. Toso tiko ga ko Vunica ki na nona ravuravu, 2017 yabaki e kasadei tu e lomaqu. Isa na neitou vale vakaveitinani sa mai kamayavu, ikuri tu ni vakaloloma kei na rarawa ni lomaqu. Gauna mosimosi ni neitou sa na mai veitawasei. Sagai e dua na iwali na dredre oqo me sa na levei. Ni sa sega na neitou vale me keitou na tiko li evei, au vosa vei rau na gone, tou veilomani ka nuidei. Au vakadeitaki rau na luvequ ena vuku ni neitou leqa. Rau sa ciqoma me rau sa na dui tutu vei ira na weka. Vale ni cakacaka au saumi rumu ena bure ni yalewa, a veitawasei sega ni ciqoma, isa sa kena madigi beka. Railesuva na neitou bula, noqu susugi cake mai. Gumatua na vu ni ca vei keitou ena nona veivakarusai. Yaco na veitalatala, na mate, bau na vale e vakamai. Au lomalomani au dina ni sega na weka e bau kauwai. Na nuinui kece e vuravura oqo vei au e sa mai oti. Rau yawaki au na luvequ meu moce vakacava e veibogi. Dredre au lako curuma sa tekivu niu se ka lalai voli, sega niu na guce se meu soro me yacova na iotioti. Noqu itatau vei kemudrau na luvequ lomani, drau vosoti au tiko ena leqa kece mai sotavi. Tagi na yaloqu niu dravudravua ena veiqaravi, noqu lomani kemudrau e kila na Tamada mai lagi. Ni vosoti au ra veiwekani ena talanoa oqori, noda bula au kerea me dau veivuke voli. Na dravudravua, na kavoro me ra dau tokoni. loloma levu ki na kacau ni gau, serekali sa mai oti. Totoka vakaoti na kena ya vei kemuni kece sara na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa ni dau vata voli toka mai na noda serekali ena siga vinaka nikua. Totoka vakaoti a kena vakaciri loloma sara tale ga vei keda na italanoa ni kena mai talaraki tiko e dua na vuvale. Koya gona vei kemuni kece sara na veiwekani dau vata voli mai, dua na ka dina tale ga, vuqa era sota kaya tiko ena gauna oqo na kena mai sotavi na dredre. Koya gona vei kemuni kece sara, e dua na itatau e biuta toka na serekali oqo, meda tudei tiko ga ka vaka sara tale ga kina na noda vakaliuca tiko na Kalou levu oqo, baleta o koya duadua ga ena rawa ni veivakadeitaki tiko ka rawa ni vakaseyavutaka tiko na dredre lako curumi kei na rarawa eda lako curuma vata. Namaka tale mai na nomu serekali Namaki ena siga Moniti mai oqo. Ia vei kemuni kece sara na veiwekani o ni dau vata voli toka mai ena mataka vinaka nikua ena ivatavata ni Facebook, vaka sara tale ga kina na YouTube channel kei na TikTok account ni Viti FM. Sa i koya na noda serekali ena siga vinaka nikua. Namaka tale mai ena macawa mai oqo, siga Moniti. Ke tu beka e dua na taledi ni buli serekali, kakua ni maroroi tiko ga. Vola nomu serekali, vakauta mai ena 231 Waimanu Road, me daru mai rogoca vata na nodaru serekali ena nomuni sala ni kakaburaki ni Viti FM. Au na domoni na itokani, dau ni veiqaravi, ni vakacegu vinaka.